l'espoir, lui, comme un brin de paille dans l'étable. Que crains-tu de la guêpe ivre de son vol fou? Vois le soleil toujours poudroit à quelques trous. Que ne t'endormais-tu le coude sur la table? Pauvre âme pâle, au moins cette eau du puits glacé, voilà. Puis dors après, allons, tu vois, je reste. Et je t'orloterai les rêves de ta sieste, et tu chantonneras comme un enfant bercé. Midi sonne, de grâce, éloignez-vous, madame, il dort. C'est étonnant comme les pas de femme résonnent au cerveau des pauvres malheureux. Midi sonne, j'ai fait arroser dans la chambre, va dors. L'espoir lui comme un caillou dans un creux. Ah, quand refleuriront les roses de septembre? À l'oubli livré, grandit et fleurit, dansant ses divrées, au bourdon farouche de cent sales mouches, à mille veuvages de la si pauvre âme qui n'a que l'image de la Notre-Dame. Et ce que l'on prie, la Vierge Marie, oisive jeunesse, a tout asservi par délicatesse. J'ai perdu ma vie, ah, que le temps vienne où les cœurs s'éprennent. Dans les longs plis de son voile qui
palpitant brise d'automne, cache et montre au cœur qui s'étonne la vérité comme une étoile. Elle dit l'avoir reconnue, que la bonté c'est notre vie, que de la haine et de l'envie rien ne reste, la mort venue. Elle parle aussi de la gloire d'être simple sans plus attendre, et de noces d'or et du tendre bonheur d'une paix sans victoire. Accueillez la voix qui persiste dans son naïf épitalame. Allez, rien n'est meilleur à l'âme que de faire une âme moins triste. Elle est en peine et de passage, l'âme qui souffre sans colère. Et comme sa morale l'éclaire, écoutez la chanson bien sage. Écoutez la chanson bien douce qui ne pleure que pour vous plaire. Elle est discrète, elle est légère, un frisson d'eau sur de la mousse. Trouveront les portes.
animée, fidèle et joyeux, les miroirs ternis et les flammes mortes. Thank you.